Banati sama ba shimi dofane samong tangjaya party khalma ba shimi dofane hamkrai ingya kri rong no chuba mane kri rong no sama basa wei national mane kaham hamya jorawo sama basa mabo dofa hamkrai ni kaisa bedegno oba hakuno kri bigra chuya Nukhung no sama basa tongo borom grang Ranjit Debbarma borom ganang BC chairman Debbarma chaitong Mumbai hezamara adi blog ni Rwlaikha miwo takuk shuhel Debbarma ni Nukhung Hamya Nugwi nok Rwlaikha Tangwi shuhigya borom ganang West Zone chairman Ranjit Debbarma koknar thani borom ganang Ranjit Debbarma shaka TIPRA Motha financial lote chubanai sabjali bukhak tuibo chubana chaitong nai asuk simia dofani rangri ganang rongnobo kok kasarkha obhai kri Nukhung rongno chubana bagai amchaya thangphani lamarok asuk jai khlai jagya Hamya abungni phasingbo mokol kasim jangnai hane shaka borom ganang Ranjit Debbarma Kai tang ba to dara biro no ke buitla de biro ke buitla Ini urwa kami pacha Manjakha orok sing Manjakha sahel Debbarma Rwlaikha bo bigra o klai tongo nong Nukhung tangna no pointo bini ko kri ekai bini jagaro bo kri ekai aboni bising tuino sing TIPRA Mothani এবং স্পেশালি চিনি অর ভিলেজ কমিটিনি চেয়ারম্যান Debbarma bini tuifangbai no tini sing bono kaisa nok tang rilainani kumlai akolai nok tangani bagai sing oro chengkha oro TIPRA Mothani kwbangma chini kha kaham maya ganang ro tini din nongo tangan suba phaija buri Mothani bo kwbangma oro buri ro phaija boro tini suba phaija chini borom ganang MDC bo phaiyo oro naithang phaija tai ang junal ni hisabe tini oro phaika chini borom ganang ni mo sing ro te kwbangma ojama rok tongo boro tini phaija sing bono onok patangi no rinai hingkai ang junal ni hoite judi chini kun scheme nokrakaino bono subanai tai khungsa Nukhung oro tongo hini khanao sing tirik kai bono bo nok khungsa tangi rinai no bagai chaitongnai ang kha khlaio amsaini joto maya ganang lupurok suba kha hingka kai sing kwbangma samungno no subawi mani bisingtike sing bono osungsaro musangri rimano hingka aboni bagino takurok bukurok no ang jotono no sana nayo TIPRA hastini lupurok no jara rang puisa ganang jara maya ganang jara dofani bagi wan sungnai ro boro amti hino janjani amsayo kri rok no subathun kri rok no nok rithun ko jara ri kri rok no borok no subathun ri riwui amtini bagino omo simia sing kwbangma jaga mairum rok ri subawi tongo ekai aboni bagino ang chini oro tini Rwlaikha no ang hambaima yafaro ja chini ko oroni village committee ni chairman Debbarma no tamne hingkai o amsaini kri rok no bo nai tongmani bagai ekai thinango ang o amsairo sing butike development khaimani disini bisingti sing nainai urwa kaisa para onek din dore no khsam para oro lama rok ni bo kisangko ekau chikon I choling jatang jaro omno sing nainai butike khairi mano hingkai tai tam sanai Rwlaikha na hambai o je village committee ni korong no jara tinor suba phainai rok no hambai ya pore an ko hambai